Belakang hamai sentini sini Killa bagma Tipra Motha nengai Killa sini Killa art blog of Hailejak Hailemani omona sentini kaisa sara Tipra ini joto na sini Tipra Motha nengai je sini ADC village tongmani 587 sta sini borok bisingo je ADC village tongmani bo dilengai tongkha tomani dilengkha bono seng boni bangaina video sab bai seng sini memorandum phai roi bono malai phaikha o malai ma jogo logebo ani loge tongo sini central ni sar juti sar te sini joint chairman gomati ni regional ni subut sar te sini nore sar YTF ni block president te sini madam PWF ni block president asa jomatia bo hai khemili wi seng 5 jona dini sini video sab bai malai kha video sab respond kahan roka karan bo sini je copy romano bo daitin pathokna immediate kusuk level salainai saka salaimani bising teising video sano saka naidi sini prai ek bosoni ukolai thangka somotollo pura broni panchayat put paikha purosabha paikha nogor panchayat paikha bai pulung kha uponirbacon pura paithanga corona somoy kotin somoy phia sini borok bisingo je ADC village 587 ta tongmani somoy jora lai thangka tak porjonto taninglia angani ingmani thik ne bona kichu tak ni jara sasono tongnai BJP IBF ti jara tongnai borok chokranto khai village committee booth khaya angani bangai chokranto cholai tongo haini bangai sangti deputation running bad dongkha jeng omno tung sini bidino saika wakha jodi omahai election dile khai ni chesta khayangge jeng buskango tabok jeng kesang ke thangka jeng tinini sini ken sini oino rokom party ni activity singnai jeng buya kai roya nangla ke all block Killa art block no sana jeng talaroi jotokhon sini village committee booth ni asak jeng oro jagan talaroi ke buno harwani sujog roya karon গণতন্ত্র যতনি অধিকার tongo অধিকার no borok je hostopek khaye naimeno jeng mane ya hainai no jeng tin oro deputation rolai pemani video sab kahan respond roka hainai sara Tipra jeng usugna sanai jeng tabok sisawani jora sini borok bising ni buiniyang khai thanga sini borok bisingo taning ya sini development kasai tongka rang phaimani sotik babai hisab khaijaglia samung tangjaglia haini bangine immediate khayanenga theng khayangki sini seba solenai la jengbo oro jaga koina kubun jara party khaini brongno harolia sini block omno talaroi jotokhon video omo village committee boarding ya sak jeng khuloglolia omo haikene jeng sini video no saka video sini kokno khnawoi kahakene khnaka kusuk level lo salainai hi bo jeng asas roka sugurana haini jotong